Good morning, azarüti. Nührü apüm tsadu liyale, ta yuchire. Nührü apüm künyangnü tsa licho nengdang, Tsingrangba khyang anengse jüre. Ihsa this week ayongnü mungmung, ihsa festival amüla khüdu program mükhenge, palu kula mungmung nengla, nührü apüm sü künyangnü, ita pümyale, hütsünü nührü apüm khyang mungmung nengla sü salam. Chünye ihnü nührü te adesü yukheh asi khüdu thapnung, story thapnung, hütsüba ihsa apüm amüwanung thsanung. Azarüti apüm, nührü khüde khüde derünü nyiyaro, nührünü chünye tu story thapro, tu Bible verse yoro, nührünü atsanü nyinung, hütsüba khode ihsa Sunday school khangthunü shirüdarünü, hütsütade nührü te hiri story nengdang thali ihsa thapnü, ihsa apüm adesü hiri apüm tsü revise thsanü, ihsa apüm amüwanung ngunung, nührü azarütinü Bible verse tuturü yoyaro, hütsüri apüm müsijünü lümkengnü choba, hütsüsü nührü apüm te yore. Chünye ihnü nührü te yukheh asi khüdu thapnung, ko ihnü chünye nührü te yukheh thapnung liba tsü Mrs. Smoky konü, hütsüba nengdang thapnung, Mrs. Smoky. Hütsüeko, Mrs. Smoky tsü sü, ta ko ihsanü thingkhanglang. Chünye ihnü nührü te Mrs. Smoky nengdang thapnyaba, Mrs. Smoky tsü hi lile, hi lile. Abi aneng Mrs. Smoky. Ko hi tsü Hannah. Ihsa apüm kula Hannah kangrü mah-o, ihsa apüm a, hütsünü hi tsü Hannah e, ko abi khyang aneng Mrs. Smoky ko tsijacho. Tuichobanü abi aneng tsü Mrs. Smoky ko tsijaro khanglang. Hannah la ihsa apüm kula kangre, tsü nührünü sü müdhele, azarütinü. Ihsa michang thsaba tala, abinü tawi libala, wü trachire. Ali khüde, ali liro hiri la abinü trachire, ko khode abinü tawi la, ihsa tala, mahkhanglang ali licho la abinü ta trachire nangla hütsütade, abinü tas chürosohre, abinü trachide tas chürore, ko hütsüba tas tsü khode ta shulangnü thingre nangla smoke sü kyore, khübi khübi la mikhu kyore, abinü chürosohba tas hütsü tsü mikhu sü kyore smoke, hütsünü abi khyang aneng Mrs. Smoky ko tsijacho. Ko abi neng Mrs. Smoky ko sünü tsijacho khanglang, abi khyang Mrs. Smoky ko tsijaba tsü nührü ro ihsa azarü athrirü khüdu, abi yo friend khüdu licho, athrizarü khüdu, abi sü nührü ro idu school würü, ko hütsüba athrizaba nührü ro ihsa nührü müyangrü, nührü yo friend, abi sü school würü, Sunday school würü, ko hütsüba athrizarü, abinü abi hiba Hannah khyang Mrs. Smoky ko tsijacho, ko hütsüba athrizaba neng tsü sü thsacho khangla Jack, Jack ba athrizarü khüdu, nührü yo, nührü kyonü, nührü yo friend khüdu licho, hütsünü abinü Mrs. Smoky khyang, abinü hiba Hannah khyang Mrs. Smoky tsijacho. Jack konü hiba Hannah anyüh tsü khütang close friend thsacho. Hannah anyüh yo surobo Jack nü yangdüprü, tsangdüprü, ko khode Hannah hi yangtsurü nang Hannah bede pümrü abinü künyangnü thingrü. Hütsüeko Jack nengdang abi yo favorite domestic animal tsü hen hi thsacho, Hannah hi thsacho. Ko hütsünü abinü abi Hannah khyang aneng sü tsichonü, anyüh tsü khütang friend thsacho, abinü yangdüpcho, abinü thingrü, ko abinü khütang müirü, abi school wüba school khode shishonü ronang abinü, ashulanü Mrs. Smoky, Mrs. Smoky, ta kula abinü, abi Hannah yangchi tsichinü rorü. Hütsüta anyüh tsü khütang close friend thsacho. Tangi nyümong khüdu, khode Jack tsü school wüba khanglang, school langnü thali ronü, abinü lede abi khyang Mrs. Smoky yangchinü tsichiba roh-i sü. Mrs. Smoky, Mrs. Smoky ko yangchicho hütsütade, Mrs. Smoky tsü mülicho, müyacho. Abinü hila kula sü züdu ko thingrü mühle, jukala sü thingrü mühle, kubede sü thingrü mühle. Abi tsü abinü Mrs. Smoky tsü hütsüba nyümong müngucho. Abi khütang amüsi changnangcho. Jack tsü khütang amüsi changnangcho. Tunüo khangla abi yo best friend Mrs. Smoky tsü mülibecho. Abinü adela müliba sünü adesü abi yo uniform tsü change thsaba, achingi tsü müliba khanglang adesü thali arüh yo lapta la, garden la, abinü züduba yangchinung dikehcho. Khode abinü garden la tsü züduba, Mrs. Smoky nü khüde liro, Mrs. Smoky nü nü miss thsare, nü khüde liro, hita yangchinü tsichiwade, Mrs. Smoky tsü corner khüdulang, arüh yo garden, achinglang king corner khüdula, pümyacho. Hütsünü adela Jack nü, aya, ihnü khyang yangchirüba mah do, ihnü yangchirüba mah do bo, abinü Mrs. Smoky nü pümyaba jaga la tsünü abinü wüpcho, hita thimüsunü, aya, ihnü khyang yangchire ko, abi khyang wüp müsukonü, abinü hitanü wüp müsukonü ta bide, apohki tu licho, Mrs. Smoky tsü, abinü Hana akyah, Hana akyah kyapü, hütsüba shüp yacho. Hana akyah kyapü, hütsü khangdipü, hütsüba khyang protect thsayacho, hütsü shüptinü yacho. Hütsüde Jack nü, oh, ihnü müdheko, nü yo anda akyah, nü yo akyah kyapü, nü hütsüba khang shüprüba mah do ang, hütsüta, nü hütsüba protect thsarüba mah do ang, ba thalinü, pümnü, tu mütsa, nü hita pümya khanglang, nü yo egg, nü yo anda khyang nü thingya khanglang, tu mütsa ta pümnü, adela ihnü nü hila dunü khang ro shirünung nü ta yoba, Jack nü, thalinü Mrs. Smoky abi yo jaga la pümsohba, abi thali tsibecho. Tangi abi tsü khütang künyangcho, tunüo khanglang abinü Mrs. Smoky tsü shiroko, ko Mrs. Smoky tsü abi Hana akyah kyapü hütsü shüp yale ko müdhebanü, abinü khütang künyangcho hütsünü Mrs. Smoky disturb müthsacho, mülung müzicho, hütsüba hita adu pümsohcho. Abinü tsang du hiwü tapcho, abinü tu jünungnang hütsü du hiwü jüpü, adela abinü Mrs. Smoky tsü khüde pümrünang müdhebanü, hütsüba nyümongtinü la, abinü mülung müzicho. Mülung müziba, abinü ashulanü thingrü, ko abi khyang tsang hiwü jürü tanü, abinü ta thali, Mrs. Smoky khyang tsütanü care thsacho thingcho. Nyüh liba khanglang, adela nyümong adrong tsiba khanglang, nyümong khüdu Jack thali school lang wüpü, school langnü thali royade, ashulanü abinü hita ko thingde, Mrs. Smoky pümyaba yo garden la, jaga la, michang chüronü ngucho, michang müla fire, michang chüronü ngucho. Hütsünü Jack nü khüta shang wücho. Michang chüroyaba garden la, michang chüroyaba jaga la tsü, hütsüba müdüm la tsü, Mrs. Smoky pümyaleba khangla abi tsünü, Mrs. Smoky khyang help thsanungba nengdang, abinü khütang shangnü wüba, abi yo bag tsü yoba ba khanglang, garden lang tsü abinü shang wüko thingde, michang sü, michang chüroba sü la, michang ta khangba licho, ko michang ta khangba khanglang lide, abinü thingnung wüde, Mrs. Smoky, michangnü taseba licho. Mrs. Smoky, abi wüchidela, abi yo best friend Mrs. Smoky, michangnü taseba licho. Jack khütang amüsi changnangcho. Ihsanü mii amüsi, müsi mükyangnung mah do, ihsanü mii müsi changnangnung mah do. Jack khütang müsi changnangcho. Khütang müsi changnang tranü wüpü, abinü, aya, Mrs. Smoky, nü michangnü tayade, ila nü khyang time la nü khyang bekhyah la nü khyang roko ihnü help müthsa mah do. Ih school wüba, ih school wübanü mah do, ih school ade du chuti thsaba rorübai. Nü la taseko khütanung ba abi. Khütang müsi changnangnü thali Mrs. Smoky khyang abinü ta thimüsuba khanglang, abinü ade hitanü thingde. Tu licho apohki. Hütsütade aza, akhudi abinü Hana akyah kyapü nguba sü la, adela aza kang khuchehba licho, khuchehba. Hütsütade, adesü, apta taseba tsü abinü khütang müsi changnangrü, tangi tsü khode aza tsü ngurünang la, Jack nü thali lümchehcho, oh, Mrs. Smoky, nü yo baby khümchonungba nengdang, nü yo baby hi nü khümchonung, nü tase suchoba mah do, nü tsinung mii kohle, nü michang trude tsü, nü mung nü tsinungba mii kohko, tangi sü, nü mütsiko nü taseba tsü, nü baby, nü yo baby khümchonungbanü mah do, nü yo chicks, aza hiri, Hana za hiri khümchonungbanü, nü mütsi mah do, ihnü müdheko ta, abinü khütang, apta tsü süba tsü khütang müsi changnang, abi yo friend Mrs. Smoky süba tsü khütang müsi changnangcho, tangi khode adesü aza hiri ngucho, Jack nü müdhecho, Hana, Mrs. Smoky nü, abi yo baby aza hiri khümchonungba nengdang, abi tsü tasechobae ko abinü müdhecho. Hiba story lanü, Mrs. Smoky ko Jack anyi story lanü, ihsanü tu learn thsaro, tu nyichoro khanglang, Jesus mii, Jisu mii, ihsa khümchonungba nengdang. Hiba Mrs. Smoky nü, abi yo azati khümchonungba, michang ronge sü, abi mütsiba khanglang, atsurü khyang hita protect thsaba, atsurü khümchocho kyonü, Jisu yo yukheh ihsanü lede Sunday school la kheh yuchiro. Jisu Khrista ihsa khümchonungba, ihsa apüm khümchonungba nengdang, abi khalacha, hütsüta chongchanü abi jangthsanü abi help thsanung sü kohko thsanung kohle. Tangi Jisu-nü ihsa khümchonungba nengdang abi cross la süchoba, ihsanü lede khode Easter Sunday rorünangla, hütsüba story sü ihsanü yuchire. Jisu alimih la liba nyitsarüti khümchonungba, ihsa khümchonungba nengdang, ihsa apüm limih la liba alimih hi khümchonung liba nengdang Jisu Khrista khalacha khingchinü hümkehnü süchoba hi nengdang ihsanü ihsanü yuchire. Jisu-nü ihsa müire. Jisu-nü ihsa khütang müire. Abinü hiroh-i ihsa protect thsare. Ihsa tsangnang lide, Jisu-nü ihsa khyang khyangchore, abinü ihsa müire. Amüla ihsa trole ko yode ang, Jisu-nü ihsa khyang hiroh-i ihsa protect thsare. Mrs. Smoky-nü abi yo baby khyang protect thsacho kyo, athingcho kyo, hakhümcho kyo, tsungdicho kyo, Jisu-nü ihsa apüm tsungdire. Azarüti Jisu-nü müire. Nü tsangnang lide, nü amüla tronü lide, hiri bekhyah apüm la Jisu-nü nührü apüm thingyale, nührü khyang ngule Jisu-nü. Amüla sü abinü nührü ngure, abinü anyümong sü ngure ko, hütsüta ihsa apüm chongchanü lide, tsüta la lide, Jisu-nü ihsa hütsüta khümchore. Hütsüeko hiba hi story hi khunü, chünye ihsanü nyichoba tsü, hütsüta Jisu-nü mii ihsa khyang hita protect thsare, ihsa khümchore, ihsa khümchonungba nengdang abi khalacha süchoe, khingchichoe tanü ihsa khyang message jüre. Hiba message khode adesü nü khütang zinü rorünang la, nü khütang azirü kangnü rorünang hütsüde, adesü nührünü Jisu nengdang hi nengdang ala ala du nührünü nyichehnung, nührünü understand thsanung. Ko ihrünü adesü next Sunday la teacher nü adesü nührü te hiba la thali continue thsanü, ihnü nührü khyang thali interesting. Jesus-nü khüta ihsa khümchoro, Jesus-nü khüta ihsa müiro, kang cross la abi süde tuturü thsacho, tutikehcho hütsü apüm nengdang ihnü continue thsanü, hiba September ayung la ihnü nührü khyang story part part ta changdanü ihnü nührü khyang khyünung. Chünye nengdang hütsüta shidu thsanung. Chünye ihsanü hiba story khunü ihsanü nyichonungba yo Bible tsü tuo khanglang Johan 3 arüh 16. John chapter 3 verse 16. Hütsülanü ihsanü nyichonung. Nührünü chünye yoba azengtacho hi nührü khangthrunü Bible khinü nührünü hi memory thsanungba sü müküm ko Tsingrangba-nü nührü apüm müwajünung. Hita ihnü ihsa apüm nengla hita khire Johan 3 arüh 16. Tunüo Tsingrangba-nü limih müichonü abinü apu amüi tsurü jücho. Sürünü abi chah yutsiro müsünung ta lede akang ngunung. Tsingrangba yu yuchirang ko khütoinü chünye hiba video hi thingyarung, Tsingrangba-nü nührü apüm müwajüng. Amen.